Selamat sore saudara-saudaraku semua. Pada sore hari ini saya Jamaluddin Purnabakti 216. Mohon di like and subscribe. Pada sore hari ini saya akan menjelaskan bagaimana cara pengobatan batuk yang tidak mau sembuh atau sulit disembuhkan dengan pengobatan secara alami, yaitu jeruk nipis dan ramuan lainnya. Nah, kebetulan di sini ada jeruk nipis yang tidak usah beli dan bisa kita ambil, kita petik dari sini. Kita petik satu untuk nanti dicampur dengan ramuan yang lain. Oke, baik, kita ke ruangan untuk menjelaskan proses selanjutnya. Iya, baik saudara-saudaraku sekalian, kita mulai dengan proses bagaimana cara pembuatan ramuan untuk menghilangkan batuk dan melegakan tenggorokan. Apakah itu batuk kering atau sakit tenggorokan yang sifatnya susah untuk disembuhkan, insya Allah dengan ramuan ini bisa kita sembuhkan. Memang banyak alternatif lain, bisa pakai obat herbal, bisa pakai ramuan lain, bisa ke dokter beli obat batuk. Tetapi yang akan saya jelaskan di sini adalah ramuan yang sederhana tapi sangat baik untuk meredakan penyakit batuk dan untuk menyehatkan tubuh kita kembali. Nah, beda dengan obat dokter atau obat kimia, biasanya setelah habis batuk dihentikan minuman, tetapi obat tradisional ini tidak. Hanya mungkin frekuensinya yang sedikit diturunkan. Oke, kita mulai. Saya pindahkan dulu kameranya supaya lebih gampang, lebih jelas. Lebih jelas. Nah, ini. Oke. Pertama, kita ambil jeruk nipis, pertama kita sediakan dulu terlebih dahulu, yaitu air hangat. Ini air hangat, ini kira-kira 1 gelas seperti ini, tidak usah penuh. Nah, setelah kita siapkan air hangat ini, langkah yang kedua adalah kita ambil jeruk yang tadi barusan saya ambil di kebun atau di tanaman pot. Kita potong 2, kemudian kita potong lagi. Nah, setengah ini kita peraskan ke dalam dua-duanya, artinya setengah dari jeruk ini kita peraskan ke dalam gelas sampai dia habis airnya. Kemudian ini juga sama, berarti setengahnya kita masukkan ke dalam air yang hangat kuku supaya nanti enak meminumnya. Nah, kemudian yang kedua adalah dicampur dengan dicampur dengan madu. Kebetulan madunya ini madu beli di toko hanya Rp1.000. Kalau ada madu yang lebih baik, madu hitam atau madu yang lebih bagus, itu tentunya lebih baik. Nah, kemudian kita masukkan madu ini sesuai selera ya, mau 1, tapi kalau saya biasanya rutin 2 madu atau 1,5.
Saya biasanya 1,5 atau 2 madu saya campurkan. Nah, setelah itu kalau mau dicampur supaya lebih bagus dengan irisan jahe merah mau jahe putih, itu lebih baik. Kalaupun tidak juga tidak apa-apa, cukup dengan madu dan jeruk lemon. Nah, kemudian nanti ada garam juga, nanti saya jelaskan cara mengkonsumsinya. Nah, kalau mau dicampur dengan dengan jahe merah atau jahe putih mana saja, kita tinggal ambil saja, kita iris, 2 iris saja cukup. Ini sudah steril ya, 2 iris. Nah, setelah itu kita masukkan ke dalam. Nah, kemudian kita aduk seperti ini. Setelah dia rata kita aduk, baru kita minum ya. Kalau sudah diaduk ya, jahenya mungkin bisa dikeluarkan. Setelah diaduk atau tetap di situ, jangan keminum saja. Itu barangkali ini langkah pertama. Nah, cara mengkonsumsinya adalah seperti berikut. Cara mengkonsumsinya seperti ini. Nah, yang pertama adalah kita ambil dulu garam sedikit saja ya. Kebetulan tangan sudah bagus, sudah ini mau dicampurkan ke dalam juga boleh, tetapi sebaiknya kita totol di tangan, kita jilat seperti itu. Nah, terus kita telan. Maksudnya apa? Supaya bakteri yang ada di mulut atau kuman yang ada di mulut dan di tenggorokan itu bisa terbunuh oleh garam. Nah, kemudian baru kita minum. Kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggalkan setengah. Kembali kita ambil garamnya, itu total lagi. Dan sisanya kita minum sampai habis. Nah, itu kira-kira cara pengobatan tradisional yang ampuh untuk batuk. Dan kalau sedang kena batuk atau sedang terserang oleh batuk, maka 1 hari bisa dilakukan 2 kali, pagi dan sore kita minum. Tetapi inilah keunggulannya kalau obat tradisional. Kalau kita sudah tidak batuk, ini bisa diteruskan diminum. Nah, kenapa? Karena tidak ada pengaruh, bahkan untuk menyehatkan badan. Beda dengan obat-obat kimia, setelah itu habis ya sudah. Tapi kalau ini tidak terus-menerus, tetapi frekuensi peminumannya dikurangi, mungkin 1 hari sekali atau 2-3 hari sekali tidak apa-apa, karena tujuannya untuk menyehatkan badan. Kebetulan tadi saya catat, takut lupa ya apa saja, karena lemon ini mengandung selain dari meredakan batuk, juga dia bisa menurunkan risiko stroke, kemudian juga bisa menurunkan kolesterol, mengobati liver, mencegah batu ginjal, membantu pencernakan.
kekebalan tubuh, sumber vitamin yang cukup banyak. Sedangkan madu meredakan batuk, sakit tenggorokan, meningkatkan imunitas atau energi pada tubuh, menjaga sistem pencernaan, juga menjaga jantung, kemudian mengurangi berat badan, mengurangi risiko asam urat, risiko kanker, risiko jantung, dan sebagainya. Sedangkan garam tadi sudah saya sampaikan untuk membunuh kuman yang ada atau virus yang ada di dalam mulut dan sekaligus di dalam tenggorokan. Nah, jadi kalau ini terus kita lakukan peminuman 2 hari sekali, 3 hari sekali, atau setiap hari lebih baik, maka itu tentunya manfaatnya juga akan lebih baik. Itu saja mungkin saudara-saudaraku sekalian. Mohon maaf kekurangannya. Silahkan mencoba, insya Allah sembuh batuknya. Batuk apapun, apakah batuk kering, batuk berdahak, batuk sakit tenggorokan, dan sebagainya. Silahkan dicoba di rumah. Mudah-mudahan bermanfaat, berkah. Terima kasih. Hatur nuhun. Assalamualaikum.